Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi. ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين من جميع الملائكة المقربين خصوصا إلى شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا جميع أستاذنا وأساتذة أستاذنا جميع مشايخنا ومشايخنا ونخصص المؤلف في هذا الكتاب شيخ زين الدين بن عبد العزيز بن زين الدين المريبري ثم إلى كيحات مصباح بن زين المصطفى وأصولهما وفروعهما ومن انتسب إليهما اللهم نفعنا بعلومهما في الدارين آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para alim, para ulama yang kita muliakan, para guru kita, para sesepuh, tokoh masyarakat, para pengurus ketakmiran, para jamaah ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita semuanya bersyukur malam ini ditakdirkan kembali kita bisa silaturahim dalam satu amal kebaikan mengakhiri perjalanan tahun 2025. Mudah-mudahan rangkaian perjalanan pengajian kita itu mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita resapi bersama bahwa majelis kita ini sudah melampaui sekian banyak perjalanan dari kita awali sebelum corona. Insya Allah sebelum corona. Jadi lebih dari 5 tahun kita istiqomah di dalam perjalanan majelis itu sehingga tidak terasa sudah lebih dari 5 tahun. Ini satu perjalanan yang tidak pendek sebab masing-masing kita butuh komitmen, butuh satu tekad yang panjang untuk terus menekankan kepada diri kita itu agar istiqomah. Karena itu ketika Nabi mendapatkan backup, Kanjeng Nabi nalikane di backup, didukung langsung oleh pamannya Abu Thalib. Jadi suatu saat Kanjeng Nabi niku ada satu
tekanan dari bangsa Quraisy, ada tekanan dari bangsa Quraisy supaya menghentikan dakwah Nabi. Kemudian orang-orang Quraisy ini melakukan diplomasi, membujuk, merayu pamannya yang bernama Abu Thalib agar menghentikan dakwah Nabi. Mbah Abu nyuwun tulung niki ponakan jenengan jenenge Muhammad. Niku ngenyek Tuhan-Tuhan kita yang kita sembah. Kemudian menisbatkan, menjustifikasi bahwa orang-orang yang menyembah berhala ini adalah orang-orang yang tersesat. Nyuwun tulung jenengan tuturi niku gampangane ngoten. Cek ne ora ngaji, cek ne ora dakwah. Ngoten. Nah, dibujuk dirayu si pamannya Kanjeng Nabi itu. Akan tetapi karena Abu Thalib ini tahu bahwa ponakannya yang bernama Muhammad itu berdakwah, melaksanakan perintah dan menyampaikan risalah yang benar. Kemudian Abu Thalib menyatakan faraddahum raddan jamila, ditolak secara halus. Ketika ditolak gitu, artinya apa? Abu Thalib membackup dakwahnya Nabi. Ketika di backup oleh Nabi, wa huwa mustamirrun. Kanjeng Nabi niku mustamirrun. Mustamirrun niku maknane nggih alon-alon waton kelakon ning istiqomah, gampangane ngoten. Cara-cara mlaku senaosa kaya mlakune kura gitu. Dimi ngoten. Tetapi kan pada suatu saat akan sampai kepada titik tujuan. Nah, disitulah butuh komitmen. Komitmen dari setiap kita. Panjenengan nggih komitmen, awake kula nggih komitmen. Ngoten. Karena itu kita punya tekad. Kados kula piyambak nih punya tekad. Tekadnya apa? Jikalau tidak ada uzur syar'i, wis pokoke gak ono uzur syar'i, kula mboten bakal absen. Nah, ini tekad kula. Uzur syar'i, saya tidak akan absen. Ngoten. Niku kula, nggih. Panjenengan terus pundi nggih monggo jenengan. Intinya bahwa perjalanan kita ini kan lebih dari 5 tahun dan malam ini mengakhiri perjalanan tahun 2025. Itu perjalanan yang bukan yang pendek, lebih dari 5 tahun kita. Karena itu butuh komitmen, istiqomah dan satu konsistensi sehingga mustamirun li'ila'i kalimatil haqqi. Itulah yang dilakukan oleh Nabi ketika Nabi mendapatkan backup dari pamannya. Nah, kita ini di backup oleh takmir, di backup, didukung oleh masyarakat, didukung oleh warga, didukung oleh tokoh-tokoh. Nah, sehingga majelis kita ini mendapatkan support yang sangat positif dari sekian banyak elemen dan stakeholder. Karena itu butuh keyakinan dan tekad supaya bisa istiqomah sampai ila yaumil qiyamah. Orang sing amin istiqomah ila yaumil qiyamah. Sampai seperti itu. Deal nggih? Ah, pokoknya kudu deal. Ini kula pokoknya betul-betul udzur syar'i. Ini kula berangkat saking Surabaya. Berangkat saking Surabaya bela-belane ngaji, belane kula murid.
Napa niku ada agenda mulai kemarin. Saat ini kita terusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli sholatil maktubah. Nah, malam ini kita akan belajar tentang fadilah sholat maktubah. Sholat sing wis ditentokke. Sholat sing wis ditentokke fardune. Awake dhewe belajar berkaitan tentang sholat. Ngleresi wulan niki wulan Rajab. Ngleresi akhir tahun. Wes pokoknya cocok nih. Dalu niki jan cocok banget. Siji akhir tahun. Nggih, nomor loro Rajab, bab sholat. Ini bukan kebetulan. Ini fadhole saking Gusti Allah. Nah, mari kita belajar bersama-sama tentang bab sholat. Di dalam kitab ini dijelaskan pertama berkaitan dengan telaah filosofis keutamaan. Kemudian nanti kita akan belajar bersama-sama dalam konteks tataran fikih atau syariat. Jadi bab ini disebutkan bab ini menempati bab keempat ya. Pertama tentang iman. Kemudian akidah. Kemudian berkaitan tentang ilmu. Baru tentang sholat. Artinya apa? Awake dhewe iso sholat iku ora ujug-ujug moro-moro takbir, moro-moro rukuk, moro-moro sujud. Tak kena. Harus diawali dari komitmen akidah. Harus iman dhisik. Ngoten. Mulane kanggene mu'allaf nyuwun sewu, orang yang baru masuk Islam. Itu hakikatnya kan dia mengakui bahwa Allah adalah Rabb-nya, Allah adalah Tuhannya. Dan itulah iman. Lek wis kaya ngono baru belajar timik-timik sedikit dari satu bab ke bab yang lain tentang apa? Syariat agama Islam. Salah satunya adalah sholat. Jadi mu'allif ini sampun memperhatikan hal-hal yang kecil seperti itu. Ini nuduh nih betapa pentingnya iman menjadi landasan sekian banyak syariat agama. Kemudian orang percaya tok, orang beriman tok. Tapi harus di-backup dengan ilmu pengetahuan. Di-backup dengan taklim. Di-backup dengan satu majelis ilmu. Majelis-majelis akademik. Kita terus ngeten iki. Cekne awake dhewe iku ngerti tidak bisa. Mari alif, ba, mari ba, ta. Wae runtut ngoten. Nah, urip lek runtut ngoten kepenak, disawang ya kepenak, dilakoni ya kepenak. Qala Allah Ta'ala. Gusti Allah sampun dawuh, innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban ay mafrudun mauquta. Inna sholata temen sedune salat iku kanat ana apa salat alal mukminina ing atase wong-wong mukmin kabeh. Den iku kitaban den berdoake ay mafrudun tegese den berdoake mauquta tur den tentokne waktune ngoten. Ora sembarang ngoten. Ay muqaddarun tegese den pestekne. Apa sing di pestekne inggih menika waktune.
fala tu akhara ora kena den akhiraken apa anhu saking wektu. Niki nuduhne salat fardhu niku kudu pas wektune. Zuhur ora kena dilakoni mangsa bengi. Maghrib isya ya ora kena dilakoni mangsa awal. Ora sak karepe dhewe. Disitulah kemudian kita mengetahui betapa agama ini mengajarkan kepada kita itu perjalanan 24 jam itu sholat sudah ditentukan, subuh isu, awan zuhur, sore asar, banjur bengi titik maghrib, bengi titik isya, balik meneh subuh. Niki ketentuan yang tidak bisa diganggu gugat. Gak kena. Mulane ditentokke temriki kitaban ay mafrudun mauqutan ay muqaddarun waqtuha. Ora kena diwolak-walik. Nah, disitulah kemudian awake dhewe ngerti anane salat 5 waktu. Nah, sholat 5 waktu ini, kalau kita runtut dari sejarahnya itu adalah dari perjalanan mi'rajnya Nabi, peristiwa bulan Rajab, peristiwa Isra Kanjeng Nabi, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Itu hadiah terbesar dan terindah yang Allah berikan kepada kita itu adalah peristiwa ini, yaitu hadiah sholat. Nah, maka kita uncai ini dalam konteks filosofinya. Kita terus akan rumien. Wa qala ta'ala, Gusti Allah sampun dawuh ugi, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Gusti Allah pesen ning awake dhewe. Aja pisan-pisan. Awake dhewe niku nglalekne. Jangan sampai nglalekne salat. Jangan kemudian harta benda kita itu melupakan kita terhadap sholat. Keluarga kita itu jangan sampai kemudian menegasikan terhadap sholat. Nyambut gawe. Tapi lek wayahe sholat ya kudu sholat. Ngoten. Aja sampai anane awake dhewe nyambut gawe lali sholat. Ngoten. Aja sampai awake dhewe ngopeni keluarga terus lali sholat. Ngoten. Niki pesene Gusti Allah dumateng awake dhewe. Wala auladukum an dzikrillah. Jangan sampai harta benda kita, keluarga kita itu melupakan kita kepada Allah. Ai as-sholawatil khamsi. Tegese aja sampai awake dhewe lali marang salat 5 waktu. Tradisine awake dhewe pancene gak padha karo tradisi teng Arab lah umpamane nggih. Awake dhewe nyam sewu menawi tindak umroh napa haji. Ada satu pertunjukan dan pemandangan tradisi mereka. Anane adzan langsung tutup toko. Terus gak peduli sedang transaksi apa ora, pokoknya adzan langsung tutup toko. Kita kan mboten. Awake dhewe lek mboten to. Adzan ping 10 ya panggah gak tutup-tutup tokone. Nggih to? Terus pokoknya mlaku terus dagang niku jalan terus. Losdol sedambangane ngoten to. Nah, disinilah budaya kita itu belum sampai ke arah itu. Disitulah kemudian awake dhewe diwanti-wanti. Lek wis koyo ngono dipisan-pisan nglalekne awakmu marang anane salat. Gak apa-apa wis tetep jalan. Tapi yang engko mari ngono ya terus sembahyang. Sembahyang itu terserah wis ning musala ya kena, ning jero toko ya kena. Sampai koyo ngono kuwi. Ngeten. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sapa sing lendran yang melupakan
dzikrillah ay as-shalawatil khamsi faulaika humul khasirun. Maka mereka adalah orang-orang yang rugi. Ya cara Jawa tuna. Napa? Tuna. Nate mirna. Tuna. Napa tuna? Ya rugi, gitu. Ya, tuna ya cara Jawa kuno mbiyen lek maknane khasir niku napa? Tuna. Ya itu maknane napa? Rugi. Orang-orang yang rugi. Ketoke bathi untung 1000, 2000, 10.000, 100.000, ketoke untung. Ning sejatine utawa hakikate ya untung 100.000 ora sebanding. Ya kan? Dengan sifat kerugian kita di mata Allah Subhanahu wa taala. Apa maneh sampai babar blas gak nglakoni salat. Ngaten. Ngaten. Wa akhraja al-Hakim an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala. Iki dipun riwayataken saking Hakim an Ibnu Umar. Qala Kanjeng Nabi nate dawuh awwaluma iftaradallahu ala ummati as-shalawatul khamsu. Perkawis ingkang pertama kali yang difardukan oleh Allah. Hal yang pertama kali diwajibkan oleh Allah kepada kita adalah sholat 5 waktu. Ini pertama kali diperintahkan kepada kita. Berarti kalau sholat 5 waktu itu adalah satu perintah yang pertama kali diwajibkan kepada kita, maka itu menunjukkan betapa pentingnya sholat ini. Betapa menentukan sekali sholat ini terhadap nasib kita. Pertama kali. Karena itulah disebutkan juga wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-shalawatul khamsu. Sholat 5 waktu ini adalah sesuatu yang pertama kali diperintahkan. Kemudian pertama kali pula dinilai oleh Allah yang menentukan nasib kita. Jadi sekian banyak amal kita itu, sholat 5 waktu inilah yang pertama kali dinilai oleh Allah. Apabila sholat 5 waktu kita ini baik, baiklah seluruh amal kita. Berarti menjadi kata kunci, menjadi keyword, menjadi napa? Yes, kata kunci. Lek sholat awake dhewe apik, becik, insyaallah kabeh amal nggih becik. Wa awwalu ma yus'aluna min a'malihim as-shalawatul khamsu. Gusti Allah ora bakal takok marang awake dhewe kejaba sing pertama kali sing ditakoki salate ya apa, Cak? Ngaten. Salate ki piye? Karena itulah kaifa tatata'addal salataka tatata'addal hayataka. Iya awakmu tu jejeg marang salatmu ya jejeg iku uripmu. Kaifa tatata'addal salataka tatata'addal hayataka. Jadi wong iku didelok teko salate ngoten tok, Bu. Lek salate apik insyaallah uripe ya apik. Ngoten. Nah, disinilah kemudian kita mengetahui kedudukan sholat. Ngoten. Pun, lek wis awake dhewe ngerti bahwa sholat 5 waktu itu punya satu tempat yang terbaik di mata Allah. Nah, pisan-pisan la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Terus sampai awake dhewe ngelalekne sholat. Ngaten pun saiki pun ngertos nggih kedudukane salat. Nah, kalau kita lihat di dalam sejarah kenapa Allah itu memperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jarak Masjidil Haram, Masjidil Aqsa itu lebih dari 1000
kilometer. Wa fi riwayatin ya 1.300-an kilometer. Banyuwangi tutuk pundi? Lampung. Iku 1.300 kilo. Nggih. Ini kurang lebih ngoten. Kemudian sampai kemudian Allah menempatkan posisi Nabi pada satu tempat terbaik, ila sidratil muntaha. Nah, kenapa Allah memperjalankan Nabi dalam peristiwa Isra ini? Sebab ada banyak argumentasi orang-orang kafir Mekah, bahkan orang-orang Nasrani dan Yahudi yang tidak percaya kepada kenabian Nabi Muhammad, kerasulan Nabi Muhammad. Sebab Nabi adalah orang Mekah, sukunya suku Quraisy, lahir di Mekah. Kok iso ngaku dadi nabi? Bal huwa yatimu Abi Thalib wa ma dhahaba ilal maktab. Gak tahu sekolah, gak tahu ngaji, fa kaifa yasiru nabiyan. Piye ceritane iki enek wong lahir ning Mekah kok ngaku dadi nabi? Ngoten. Itu yang pertama. Argumentasi yang paling berkembang adalah yang harus menjadi nabi adalah keturunan Bani Israel. Mulai dari Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Yahya, Nabi Isa, kabeh dari kalangan Bani Israel. Disitulah kemudian mereka mengklaim iki mestine sing dadi nabi iki ya wayahe keturunan Nabi Bani Israel. Nah, kemudian disitulah Allah menunjukkan bahwa Nabi Muhammad di dalam peristiwa Isra ini Allah mempertemukan dengan leluhur-leluhurnya. Ketemu karo Nabi Ismail, ketemu Nabi Ibrahim, ketemu dengan nabi-nabi terdahulu, nabi-nabi dari kalangan Bani Israel. Selain menegaskan bahwa orang-orang atau nabi-nabi terdahulu juga punya problem yang sangat kompleks. Dicoba oleh Allah, mendapatkan ujian dari Allah. Sebagaimana Allah juga memberikan ujian kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, Kanjeng Nabi dituduh dipertemukan dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini sapa? Nabi Ibrahim ini bapake musyrik. Bapake itu produsen berhala. Ngoten niku. Gitu. Itu supaya Nabi berkontemplasi, oh aku iki duwe bapak Abdullah. Bapakku wis wafat sadurunge aku lahir. Berarti tantangan Nabi Ibrahim tidak hanya kepada masyarakat sekitarnya, tantangannya adalah kepada bapaknya sendiri. Ngaten. Sementara aku duwe tantangan Abu Lahab. Abu Lahab iki duduk bapakku, gitu? Abu Lahab iki pamanku utawa paklekku. Itu dari sisi ujian dan cobaan. Tetapi dari faktor yang lain, siapa Nabi Ibrahim ini? Nah, Nabi Ibrahim ini kan kalau kita runtut adalah ya keturunan apa tuh? Silsilahnya Kanjeng Nabi ya sampai kepada Nabi Ibrahim. Wa yattasilu nasabuhu bi Ismaila bin Ibrahim alaihissalam. Jadi silsilahnya Nabi itu Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab naik bin Sayyid Adnan naik bin Ismail bin Ibrahim. Lalu ternyata Nabi Muhammad ini juga bagian dari Bani Israel. Punya saudara Bani Israel. Kenapa? Ya sebab Kanjeng Nabi Ibrahim punya anak Ishak. Ishak punya anak Yakub. Yakub punya anak Yusuf. Mereka semua ini kan orang-orang
atau nabi-nabi Bani Israel. Dengan demikian, maka Nabi Muhammad sejatinya juga punya keluarga, punya silsilah Bani Israel. Sehingga argumentasi orang-orang kafir Mekah, orang-orang Nasrani, orang-orang Yahudi, baik yang hidup di Mekah ataupun yang hidup di Yathrib, itu terpatahkan. Terpatahkan. Mereka kan punya argumentasi bahwa yang harus menjadi nabi adalah orang-orang keturunan Bani Israel. Ternyata meskipun Nabi Muhammad lahir di Mekah, tetapi punya garis horizontal dengan nabi-nabi Bani Israel. Itu untuk mematahkan itu Allah perjalankan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Itu yang pertama. Dari sisi argumentasi historis. Yang kedua, ketika Nabiullah Muhammad diperjalankan, dimi'rajkan, Nabi Muhammad itu melewati sekian banyak makom. Pertama, melewati makomnya Nabi Ibrahim. Ya. Kemudian makom berikutnya. Kemudian makom Nabi Musa. Kabeh makom-makom itu dilewati oleh Nabi Muhammad. Makom pertama, makom kedua, makom ketiga, makom keempat, makom kelima, makom keenam. Dari sekian banyak nabi yang dilewati, itu menunjukkan karakter-karakter kepribadian nabi. Contoh, ketika Nabiullah Muhammad melewati makom Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi Ibrahim niku nggih mendel kemawon. Dilewati ngoten mendel kemawon. Niku karakter Nabi Ibrahim. Karakter Nabi Ibrahim niku karakter sumeleh. Ngoten nggih. Senaosa Nabi Muhammad niki junior, junior nglewati seniore nggih mendel kemawon. Gak apa-apa dilewati ya. Ini karakter Nabi Ibrahim. Ketika melewati makomnya Nabi Musa ini, karakter Nabi Musa ini kan gampang protes. Dilewati oleh seniornya, juniornya Muhammad. Itu protesnya gak karu-karuan. Protes. Iki piye? Gampangane bocah senior, bocah cilik kok ngelewati makome Nabi Musa. Gak terima, gak terima. Karena itulah kemudian terjadi dialog yang sangat panjang. Ketika Nabi Muhammad ditanya oleh Nabi Ibrahim, kamu dapat apa? Dapat perintah apa dari Allah? Dapat perintah sholat 50 waktu. Dapat sholat perintah 50 waktu. Dinyek langsung karo Nabi Musa. Ora bakal umatmu kuat nglakoni sholat 50 kali. Njaluk protes, njaluk diskon maneh. Balik maneh teng Gusti Allah dikorting sebanyak 9 kali. Setiap kortingan itu jumlahnya 5 kali. Berarti 5 ping 9 pinten? 45. Ada di 50 dikurangi 45, keri-keri banjur 5 waktu. Itulah as-sholawatul khamsu, yaitu sholat 5 waktu. Kita mauquta ay mafrudan ay muqaddaron waqtuha. Nah niku dadi awake dhewe kudu syukur. Kudu syukur tur matur nuwun karo Kanjeng Nabi Musa. Ya toh? Lamun ora ana protes teko Nabi Musa, insyaallah wong tunggul wulung salat sedina sewengi ping 50 gak kober mlorotne celana. Iso kira-kira sarungan terus. Ngaten. Kudu tetep syukur awake dhewe. Itu menunjukkan karakter Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Ngaten nggih karakter Nabi Musa, nabi sing gampang protes. Dadi anane anggota utawa jamaah sing ana sing gampang protes,
yaitu nurun Kanjeng Nabi. Nggih. Ya dimaklumi wae. Dan tetap butuh syukur. Sebab jikalau tidak ada Nabi Musa, itu tidak akan terjadi. Ya wis kabeh kulakon gitu. Tapi menunjukkan kepribadian. Menunjukkan kepribadian. Lah, dari situlah kemudian sholat ini kemudian secara filosofis, as-sholatu khairun mawdu'un. Sejak awal, eksistensi sholat iki amal sing apik sejak awal. Sesuatu yang kedudukannya itu sudah baik. Itu eksistensi sholat. Karena itulah maka sholat ini menunjukkan betapa mulianya orang-orang yang melaksanakan sholat. Betapa mulianya orang-orang yang melaksanakan sholat. La ta'kulun nar atharus sujud. Neraka sing ngedeni kaya ngono kuwi. Jarene niku neraka niku lek paribasane nggih, watu dicemplung nih. Itu 7.000 tahun watu niku baru sampai dasar neraka. Niku saking kinayah, saking jerune neraka. Paribasane awake dhewe kecemplung, ora mungkin iso mentas. Niku saking ngedenine napa neraka. Lah, neraka diciptakne sing kaya ngono kuwi ora iso ngebong atharus sujud, bekas-bekas sujud. Maka mulialah orang yang sujud. Nah, di mana kita sujud? Di dalam sholat. La ta'kulun nar atharus sujud. Ora bakal iso ngebong neraka sing ngedeni kaya ngono kuwi, gitu? Bekas-bekas sujud kita. Disitulah awak dhewe ngerti, masya Allah, bejo kemayangan kanggene awake dhewe sing iso nglakoni sholat. Estu sangat. Nah, ngertos iki bejo kemayangan. Napa? Beruntung sekali bagi kita yang melaksanakan sholat. Sebab neraka sing ngedeni kaya ngono kuwi ora bakal ngebong awake dhewe. Nggih ta, ora bakal ngebong awake dhewe. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Estu. Ngaten. La ta'kulun nar, ora bakal ngebong. Ora bakal ngebong. Atharus sujud. Ngaten. Niki sebab kedudukan sholat itu sejak awal sudah mulia. Nah, kalau kita sudah tahu seperti itu, menunjukkan awake dhewe iki syukur sangat didadekne karo Gusti Allah iso nglakoni sujud lan ruku, iso nglakoni salat 5 waktu. Ngoten. Wis gak sah okeh-okeh lah, wis pokoke 5 waktu niku pun cekap. Estu. Wis dadi napa umat sing pas-pasane ora apa-apa. Umpamane awake dhewe ora kulino salat sunnah, nggih. Wis pokoke salat 5 waktu, sing penting la tulhikum amwalukum wala auladukum ma'an dzikrillah. Wis pokoke aja nglalekne salat. Ngoten. Nah, ketika kita itu ruku utawa sujud, ngoten. Wis pokoke iso ngakoni di mana kita menyembah, di mana kita bersujud, ialah mengakui bahwa kita berkedudukan sebagai makhluk dan yang kita sembah adalah berkedudukan sebagai Khalik. Itulah esensi atau makna daripada sujud. Nah, disitulah kemudian penghormatan Allah kepada kita yang sujud dan rukuk itu, Allah kemudian menciptakan titik pusat epicentrum kiblat umat manusia. Allah kemudian menciptakan bangunan Ka'bah
Ka'bah niku diciptakan oleh Allah kepada siapa? Hanya khusus ini untuk orang-orang yang ruku dan orang-orang yang sujud. Sampai-sampai Allah menciptakan Ka'bah. Kita pirsani. Wa idh ja'alnal baita mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa a'hidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina warruk'is sujud. Ten pun dioncei nggih. Gusti Allah nyiptake bangunan Ka'bah sepindah nggih. Ndadekne makmur bangunan Masjidil Haram. Makmur. Saking makmure kabeh wong niku duwe kepinginan, nggih. Kepengin saged sowan teng Masjidil Haram. Sapa sing ora kepengin? Kabeh wong kepengin saking makmure. Niku. Seluruh penjuru dunia niku kepengin sowan teng Masjidil Haram. Ngaten niku sepindah. Ndadekne makam Ibrahim juga sebagai tempat sholat. Makam Ibrahim. Wa'ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira. Harus dijadikan Masjidil Haram ini atau bangunan Ka'bah itu sebagai tempat yang suci. Tidak boleh dilecehkan. Tidak boleh ada satu patung-patung berhala di situ. Yang kemudian menegasikan bahwa bangunan Ka'bah sebagai tempat kemusyrikan. Dahulu pada zaman jahiliyah, niku kathah patung-patung yang diletakkan di kawasan bangunan Ka'bah. Itu harus dibersihkan dari sifat-sifat kemusyrikan. Gitu? Mulane kalih Kanjeng Nabi Ibrahim patung-patungnya pecoki kabeh. Nggih, dipecoki kabeh. Pun niku. Lit-ta'ifina kangge wong-wong sing tawaf kabeh. Wal 'akifina. Kemudian warruk'is sujud. Kanggene wong-wong sing kaya awake dhewe sing ora duweni kemampuan untuk melaksanakan umrah utawa haji. Gak apa-apa. Tidak usah berputus asa. Ojo skeptis, jangan pesimis, gak apa-apa, masih otok. Ora umroh, ora haji. Pun kanggene awake dhewe sing ora kuwasa, sing ora duweni kemampuan secara materi. Awake dhewe ikhlas, ibadah awake dhewe sabar. Nggih, ibadah awake dhewe sabar. Nah, sabare awake dhewe ngaten. Disitulah kemudian Allah menciptakan bangunan Ka'bah itu, sing penting awake dhewe ruku, sing penting awake dhewe sujud. Niku tak pun pesene. Lah, ruku lan sujude madhepe teng pundi? Madhepe teng bangunan Ka'bah. Gitu loh. Senaos awake dhewe ora iso umroh, gak apa-apa. Senaos awake dhewe ora iso haji, ora apa-apa. Iki pancen awake dhewe ditakdir karo Gusti Allah dadi wong melarat. Gak apa-apa. Ibadah kanggene awake dhewe sing melarat-melarat sabar. Tapi tetep ruku, tetep sujud. Ning ndi awake dhewe ruku, ning ndi awake dhewe sujud, madhep teng Ka'bah. Ngaten. Itu loh hebatnya. Hebatnya di situlah. Antahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina warruk'is sujud. Jadi kita itu difasilitasi oleh Allah. Estu difasilitasi oleh Allah kanggene awake dhewe sing ora kuwasa. Ya, mabur teng Ka'bah. Mabur sowan teng Masjidil Haram, gak apa-apa. Tetep salat teng Masjid Tunggul Wulung, teng Masjid Baitur Rahman, salat ning dhewe awakmu. Sing penting madhep Ka'bah. Disitulah
neraka sing mulat-mulat kaya ngono kuwi ora bakal iso ngebong awakmu, pokoke awakmu gelem nglakoni salat. Lho, lek wis kaya ngono kuwi kurang apa awake dhewe? Iya toh? Estu kurang apa awake dhewe? Mulya, saestu mulya. Disinilah kemudian Allah menempatkan kita pada makom yang tertinggi di mata Allah Subhanahu wa taala. Sampai neraka ae ora bakal iso ngebong awake dhewe, sing penting awake dhewe gelem salat. Nggih ta? Wah, Masya Allah. Lek wis kaya ngene iki, mulya ta awake dhewe? Estu mulya. Senaosa ora kelakon, ya, ora kelar iso umroh, ora kelar iso haji, gak apa-apa. Sing penting tetep buka toko ora apa-apa, gelar sajadah tur salat. Wayahe nguli ora apa-apa. Gelar napa lek kuli niku apa? Ya terpal ya triplek pokoke gelem salat. Ning kantor ya ora apa-apa. Sing penting salat. Nggih to? Syukur-syukur iso salat berjamaah ke masjid. Syukur-syukur. Artinya dimanapun kita tetap salat. Fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Bisa. Masya Allah, alhamdulillah. Yang saya saged dipahami ya. Pokoknya ini ngeten iki ngajine demek-demek wis pokoke diteladeni senaosa mlakune kaya kura nyatane ya wis lebih dari 5 tahun wis kurang apa awake dhewe. Mugi-mugi saged manfaati, saged barokahi dumateng gesang kita sedaya nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'an wa shifaa'an min kulli da'in wa shifaa'an min kulli da'in wa saqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Terima kasih dan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.